que la que emana de la inteligencia. Lo que tomó fuerza en nosotros cuando la incertidumbre. Nosotros, los que somos cómplices, no amamos porque tengamos el hábito de vivir, sino porque estamos habituados a amar. Pido que se cambie el acto, que se dé el desenlace, hágase lo posible y que suceda el cambio, por si mañana nace una canción. Bajo el cielo hay una turba precoz de iluminados. Una multitud de engendros de parecidos de pequeños hombres. Las visiones de un cuadro dantesco de un instante fugaz. Que se aleje de Vigo. Porque el suicidio es una manía de los vitalistas. No me inquiete, No me perturbe, pues. no me halague con suaves complacencias, No me mienta. no me cuente la historia que Le profesa, sugiero que me deje en paz, que se aleje, le digo. que penetre con fuerza la música en su vientre y lo ilumine. En el norte hay un mar que es más alto que el cielo. Todo se abre en su inmensidad y me atraviesa. La oscuridad, la tormenta, el reflejo y un frío de luminosa presencia. flotando por encima del piano. Y coincidimos y nos vemos al tiempo En distintos lugares. Y nos vemos después de tan lejos, mirando los próximos, ya de retorno, desengañados de la muerte.
risa y te aseguro que parece una broma tanta muerte por las calles abajo. Tanto pensamiento mirando por detrás de los cristales. Tanto amor frunciéndose ácido en las frentes. Tanta escala inútil a los cuartos profundos y oscuros. Tanto musgo amor cruzado en las puertas. Tanta insolente seriedad Gritando en los papeles. Me da pena, pero tú y yo y nosotros sonreímos en la calle más alta. Y nos caemos de cansancio de reír, partiéndonos en pedazos por la broma. El mar, la consecuencia del costado de un barco. La palabra. Esa bella superstición. La palabra me devuelve al origen y nos da el remoto placer de la rosa en vocablos. Fuéramos dos personas que se persiguen mutuamente. Es en la evasión donde está el sentido de tu propia seguridad. Oh, Eva, évame, si me transito. La palabra es un deseo inquietante de profundas lejanías, iluminada su presencia como un río que viniese a besar esta provincia enajenada. Átala a la cintura. Pero no limpies los pies. La emoción que procura las palabras. Una noticia urgente, por tanto, Carece de sentido. El sujeto sale del encuadre. Y el sentido es un reflejo. no te muevas a no ser que sea para entrar en tu vida. Y en el territorio allí no compartido, Permanece. Que suban los que sufran la tentación del norte.